ถามคนไข้ว่าเขามีไอประเภทไหนบ้างเราต้องถามว่ายังไงถ้าจะถามว่าเขามีไอแห้งๆเราจะถามว่า do you have a cough do you have a dry cough do you have a dry cough ถ้าสมมติว่าเราจะถามเขาว่าเขามีไอมีเสมหะเราต้องถามว่ายังไงครับเราต้องถามเขาว่า do you have sputum with your cough do you have mucus with your cough do you have mucus with your cough do you have sputum with your cough